Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün burada güneş tutulması vardı. Aynı şekilde başka bazı ülkelerde de güneş tutulması oldu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu arada özellikle dualara, istiğfar ve sadaka vermek ve namaz kılmayı tavsiye etmiştir. O bakımdan her nerede bu tutulma var idiyse ben talimat vermiştim. Orada tutulma namazı kılılsın. Biz dahi burada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre namaz kıldık. Hadislerde Yüce Allah'ın büyük alametleri arasından tutulmanın bir alamet olduğu beyan edilmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre vaat edilen Mesih'in gelişinin alametlerinden bir tanesi de çok büyük bir alamet güneş ve ay tutulmasıydı. Bu da Allah-u Teala'nın lütfuyla doğuda hem de batıda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı desteklemek için gerçekleşti. Ve bu bakımdan tutulma alametinin Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve cemaat ile derin bir alakası vardır. Bugünkü bu tutulma Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin alameti olarak denilemez. Bu Allah-u Teala'nın alametleri arasından bir alamettir. Fakat ihtisas edilemez, özelleştirilemez. Fakat şuna dahi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin alameti olarak gerçekleşen tutulmayı ya konusunda zurur kesinlikle onu aydınlatır. Ve bu tutulma bu bakımdan dahi ona dikkatimizi çekendir ki bugün Cuma günüdür. Ve Cuma günü Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle derin bir alakası vardır Cuma'nın. Sonra Mart ayının olması konusunda da insanın dikkatini çeker. Çünkü bu ayda 23 Mart'ta Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam günüdür. İddia dahi etti Mesih Muhammed Aleyhisselam. Bu ay, bu gün ve bu tutulma değişik yönlerden cemaatin tarihini hatırlatandır. Onun için ben tutulma namazı hutbesi için bazı referanslar topladım, derledim.
O zaman aklıma geldi ki Cuma hutbemde de bu tutulma ile alakalı olarak ben beyan edeyim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alameti, tutulma alameti nasıl gerçekleşti? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi haberi idi bu. Bununla alakalı olarak kendi iktibaslarını okuyacağım. Yahut bir yahut iki referansını okuyacağım ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının bazı olaylarından bahsedeceğim. Onlar bu tutulmayı görerek cemaate katıldılar ve kendi imanlarını parlattılar. Daha önce de söylediğim gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tutulmaları özellikle bunlara çok dikkat etmiştir. Onun için bir defa kendi hayatında bu tutulma oldu. Onunla alakalı olarak birçok hadis vardır. Bir hadisi ben okuyorum. Hazret Esma radıyallahu anha'nın rivayetidir. Diyor ki tutulma oldu. Ben Hazreti Ayşe'nin yanına geldim. Baktım ki o namaz kılıyordu. Ben dedim ki insanlara ne oldu? Şu anda namaz kılıyorlar. Hazreti Ayşe göğe işaret etti ve Subhanallah dedi. Ben sordum, bir alamet midir? O da başını sallayarak işaretle dedi ki evet. Hazreti Esma diyor ki ben dahi durdum. Öyle ki ben bayılacaktım. Yani o kadar namaz uzundu. Ben bayılmak üzereydim. Ben başıma su koymaya başladım, atmaya başladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince Allah-u Teala'nın hamdini beyan etti ve ondan sonra buyurdu ki hiçbir şey yoktur ki ben onu daha önce görmüş olmayayım. Fakat burada durduğum halde ben onu gördüm. Öyle ki cenneti ve cehennemi de gördüm ve bana vahiy edildi. Sen mezarlarda hesap edileceksiniz. Sonra dedi ki aranıza bir insan getirilecek. Bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konusunda ne bilirsin diye sorulacak. Mumin yahut inanan biri kelime kullandı. Hazreti Esma diyor. O diyecek ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resuludur. Siz bizim yanımıza hidayet ile ve mucizelerle geldi. Biz kendisini kabul ettik ve iman ettik ve kendisine tabi olduk. Ona denilecek ki güzel uykuya dal. Fakat münafık diyecek ki ben bilmiyorum. Hazreti Resulullah'ın zatı konusunda. Ben insanları duydum, onlar bir şey diyorlardı. Ben de aynısını söyledim. Aynı şekilde şunu dahi dedi. Bu Allah-u Teala'nın buyruklarından bir buyruktur. Alametlerinden bir alametidir. Bir insanın hayatıyla, ölümüyle bir alakası yoktur. Ve bunda dua etmemiz lazım, istiğfar elememiz lazım. Şimdi ben güneş ay tutulması konusunda Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir iktibasını okuyorum. Diyor ki ben çok hayret içindeyim. Alamet üzerine alamet belli oluyor. Fakat buna rağmen mollalar doğruluğu kabul etmiyorlar ve dikkatleri yoktur. Şuna dahi bakmıyorlar ki her sahada Allah-u Teala onları yenilgiye uğratıyor. Ve onlar istiyorlar ki hiçbir kendileri hakkında bir yardım gelsin Allah Teala tarafından. Fakat yardım geleceğine gün gittikçe onlar yenilgiye uğruyorlar. Mesela takvimler vasıtasıyla meşhur olduğuydu ki bu Ramazan'da ay ve güneş tutulacaklar ve insanlar dediler ki bu İmam-ı Mev'ud'un zuhurunun alametidir. O zaman mollaların kalbinde bir korku başlamıştı. Mehdi iddiasında bulunan bir tek budur. Yani vaat edilen Mesih Aleyhisselam. Sahada bir insan vardır. İnsanlar ona yönelmesinler, eğilmesinler.
O zaman onu gizlemek için bazıları demeye başladılar ki bu Ramazan'da asla tutulma olmayacak. Bu onların imamı gelince olacak. Ve Ramazan'da güneş tutulması ve ay tutulması oldu. Ondan sonra şu bahaneleri sürdüler. Bu ay tutulmalar ve güneş tutulmalar hadisin kelimelerine göre değil. Çünkü hadiste şöyledir ki ayın birinci gecesinde ve güneş ortadaki günde tutulacak. Halbuki bu ay ve tutulma 13. ayda olduğu ay ve güneş 28'inde tutulduğu Ramazan'da denildi ki Ramazan'da ilk gün murad değil, ilk gündeki hilala kamer denilemez, ona hilal denilebilir ve hadiste kamer kelimesi var, hilal değil. Hadisin anlamı şudur ki ay tutulmalarının gecelerinden ilk birinci gecesinde yani ayın 13'ünde tutulacak ve güneş dahi 28. yani onun ay tutulmasının ikinci gününde tutulacak. O zaman bu mollalar bu manayı anlayarak anladılar ve sonra yine özür dilediler. Hadisin erkekleri rivayetleri arasında bir ravi iyi değildi. Onlara denildi ki hadisin verdiği gaybi haber tamamlandı. Şimdi bu yakini olayı aleyhinde boşu boşuna şüphe ediyorsunuz. Bu şüphe etmenin anlamı yok şimdi. Gaybi haber tamamlandı ve bu da şehadet ediyor ki bu bir doğrunun kelamıdır. Ve demek ki o sadık değil ve yalancıdır demek inkar hükmündedir. Ve bu usul muhaddislerin hudusu daimadır. Derler ki yakin şüpheyi yakini raf edemez. Bir Mehdi'nin iddia edicisinin zamanında bunun gerçekleşmesi gerçek bir delildir ki Resulullah doğru söylemişti. Kimin dilinden bu çıktıysa. Yahut bunun bir şüpheli söylemesi bu doğrudur. Yalancı bir dahi bazen doğru söyleyebilir demek bu doğru değil. Hanefilerin bazı ikabirleri bunu yazmışlardır. O zaman inkar etmek insaf şartı değil. Aksine bir inattır. Bu cevaptan sonra onlara demeleri lazım ki hadis doğrudur. Ve bundan şu anlaşılıyor ki imam gelecek. Fakat bu zat İmam-ı Mev'ud değil. Mesih Maud Aleyhisselam. O başka olacak. O kendisinden sonra gelecek. Onların bu cevapları dahi boş çıktı. Eğer başka bir imam olsaydı hadisin anlamı olduğu gibi o imam 100 yılın başında gelmeliydi. Ama 100 yıldan dahi 15 sene geçti ve hiçbir imam çıkmadı. Şimdi onlar tarafından son bahane şudur ki bunlar kafirdirler. Bunların kitaplarını okumayalım. Bunlarla görüşmeyelim. Bunların sözlerini dinlemeyelim. Bunların sözleri insanın kalbi üzerinde etki yapıyor. Fakat ne kadar ibret vericidir ki gök dahi ve yer dahi bunlara düşman kesildi. Bunları ne kadar düşük oldular ki bir tarafta düşman bunların aleyhinde şehadet veriyor, bir tarafta yer kılıcın üstünlüğünden dolayı şehadet veriyor. Sonra dedi ki bizim için bu alamet gerçekleşti. Bu ay tutulma, güneş tutulması ve yüzlerce insan bizim cemaatimize girdiler ve bu ay tutulma ve güneş tutulmayla biz memnun olduk ve muhalifler düştüler. Onlar istiyorlardı ki biz Mehdi'ye Mev'ud olduğunu iddia ediyoruz ve burada tutulmalar olsun ve onların rızası aleyhinde bu belli olduysa onlar rencide oldular. Bu tutulmalar olunca bazı eshabların olaylarından bahsedeceğim. Hazreti Gulam Muhammed radıyallahu anh beyan ediyor. Bizim köyde
bir Mevlevi Badruddin adlı bir molla vardı. O devirde ben 15 yaşındaydım. Mevlevi Badruddin'in evinde duruyordum ki gündüz güneş tutulması oldu ve molla dedi ki Subhanallah, Mehdi'nin alametleri zuhur etti ve onun geliş zamanı geldi. Belli bir müddet sonra Mevlevi sahip Ahmedi oldu. Çok ihlas sahibi, takvalı bir insandı. Kendi anne babasını dahi Ahmedi yaptı. Bir sene çaba ettikten sonra, çaba sarf ettikten sonra. Sonra Hafız Muhammed Hayat Laliya'da Ahmediyet adlı bir makale yazdıydı. Diyor kusuf tan bahsediyor. Diyor ki 1894 senesinde ay ve güneş tutulması oldu ve insanların kalbinde bir arayış başladı. İmam Mehdi zuhur etmiştir ve kıyamet yakındır. Rivayetten anlaşılıyor ki insanın kalbinde bir huzursuzluk başlayacak. Huzursuzluk vardı. Şimdi ne olacak? Kıyamet gelmiştir. O zaman bu alametlerden bahsediliyordu. Hafız Muhammed Lakhoke Ehvalul Ahire adlı eserinde İmam Mehdi'nin zuhurunun alametlerinden Pencapçı kelamında bundan bahsetmişti, bu tutulmalardan. Aynı şekilde Laliye'daki Sufi bir şair Miyan Muhammed Sıddık Lali dahi kendi kelamında bundan bahsetmişti. Bu alametler konusunda orada yazdıydı. 13. Gecede ay ve 27. ya 28. Ramazan'da güneş tutulması olacak Pencapça. Bunlar konusunda evde zikrediliyordu ve genel insan imamın arayışı içindeydiler. Bu durumda Mevlana Tac Mahmud ve diğer bazı büyükler danıştılar ve bir delege hazırladılar. Onlar Kadiyan'a giderek Mehdi Aleyhisselam'ı görsünler. Bütün alametler, Mehdi hakkındaki alametlerin doğruluğunu incelesinler. Eğer o alametler doğru ise onlara biat edelim. O delegede 3 kişi vardı. Şeyh Amirdin, Miyan Sahibdin ve Miyan Muhammed Yar. Bunlar yayan gittiler. Azık olarak her ikisinin yanında o zaman yalnız 1,5 rupiydi. Bazı rivayetlerde 2 kişiden bahsedilmiştir bu. Fakat diyor ki herkesin yanında 1,5 rupi vardı. Mart ayı idi. Bunlar yayan 20 kilometre yakın mesafe yaparlardı ve orada tahıl vardı, buğday ve onu yerlerdi. Sonra gece bir yerde geçirirlerdi. Hemen hemen 150-170 kilometre mesafe olacak. Bunların her ikisi bazı rivayetlere göre 3 kişi Batala'ya yaklaştılar. Orada Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalvi'nin öğrencileri geldiler. Kadiyan'ın yolu soruldu onlara. Onlar Kadiyan'a gideceklerine gaye sordular. Gayedeleri dediler ki Kadiyan'a gitmeyin. Dediler ki Mehdi olduğunu iddia eden zat el-yazu billah yalancıdır. Bir değil ya 7 iddiada bulunmuştur. Hangi iddiaya inanacaksın? Buradan geri dönün. Bunu dinleyince Şeyh Amir Bey dedi ki eğer 7 değişik iddiada bulunduysa o doğrudur. Daha başka iddialarda da bulunacak ve delil şu ileri sürdü kendisine göre. Burada siz 7 kişisiniz ve ben tek başımayım. Siz hepiniz benimle mukabele yapın, güreşelim. Eğer ben hepinizi yenersem ben tek mi olacağım yahut 7 mi olacağım? 7'den üstün çıkacağım. Dedi ki İmam Mehdi bütün dünyanın değişik dinlerine mukabele edecek.
Onun için başka edalar dahi olacak. Bundan cevapsız kaldılar. Fakat yine yol söylemediler. Belli biraz ilerledik. Burada bir çay ocağı vardı. Çay içtik. Şeyh ve Batalvi Bey'in öğrencilerinin olayından bahsetti. O da Sih vardı. O da üzüldü. Dedi ki ben size yol söylüyorum. Siz Kadiyan'a mutlaka gidin. Anlaşılıyor ki onun iddiası doğrudur. Mesih Maud Aleyhisselam konusunda dedi. Sonra dedi ki biz Mirza Bey'i tanıyoruz. Sih uzun zamana kadar beraber gittik ve yol gösterdi Kadiyan'a giden. Kadiyan'a o zaman bir yol yoktu. Mesih Maud Aleyhisselam buna Kadiyan'a gidince Mesih Maud Aleyhisselam Mescid Mübarek Camii'nde vardı. Bazı gayri Ahmedi ulemalar mecliste vardı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam onlarla konuşuyordu ve onların sorularının cevabını veriyordu ve yine aynı zamanda yazı yazıyordu. Bu da bir alametiydi. Bir tarafta yazı yazıyordu ve bir kalemini kullanıyordu. Sanki yabancıdan bir gaybten bir iniyor üzerine ve bir taraftan da konuşuyordu ve kalemi durmuyordu. Bu arkadaşların tanıtımı yapıldı. Şeyh Bey arz etti. Efendim biz Laliya'dan geldik. Sordu Laliya nerededir? İnsanların çoğu biliyorlar. Bilmeyenler diyelim Rabbaha hemen hemen 12 kilometre mesafededir. Bir şehir olmuştur şimdi. Buradan gittilerdi. O zaman mecliste Hazreti Hakim Mevlana Nuruddin oturuyordu. O Bere'den idi. Laliya konusunda biliyordu. Arz etti ki efendim Laliya Karana ve Ratbar'ın yanındadır. Evet dedi Lak or Lali. Lali'nin şiirini duymuştu. Onun için belki de. Hazreti Mevlana Hakim Nuruddin radıyallahu anh arz etti. Efendim bunlar bizim komşularımızdır. Tahsilleri yoktu bunların. Pencapça dediler ki evet bunların komşusuyuz. Sonra yolculuğun bütün olaylarını arz etti Mesih Maud Aleyhisselam'a. Mesih Maud Aleyhisselam Batalvi Bey'in öğrencilerinin olayını dinledi. Dedi ki bakın ne kadar cahil insandır. Ne güzel cevapsız bıraktı onları. Buna kim anlattı? Allah-u Teala anlattı ona, öğretti. 3 defa bunu tekrar etti Mesih Maud Aleyhisselam bu kelimeleri. Sonra dedi ki siz birkaç gün burada kalın. 3 güne kadar mecliste kaldılar. Mesih Maud Aleyhisselam'la birlikte yürüyüşe çıkarlardı. Bütün alametleri araştırdılar ve onların tamamlandığını gördüler. Sonunda geri gitmeden önce mescide giderek Mesih Maud Aleyhisselam'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in selamını arz ettiler. Biyet rica etti. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki birkaç gün daha kalın. Bunu dinleyince Şeyh Bey ağladı ve ayaklarını gösterdi. Bak o kadar uzun yolculuktan dolayı para topladı bizim ayaklarımız. Çok eziyet çektik. Sizi gerçek doğru Mehdi bulduk. Bilmiyoruz hayatımız ne kadardır, bizim biatimizi kabul edin. Mübarek camide bunların biatlerini aldı Mesih Maud Aleyhisselam. Asadullah Kureyşi Kazi Akbar konusunda radıyallahu anh diyor. Hazret Kazi sahib radıyallahu anh Ahmediye cemaatine girmeden önce ehli hadis idi. Hazret Maulvi Buharuddin Cehlemi kendi bölgesinin imamı idi. Onların dinini eğitimiyle ilgileniyordu. Ay tutulması oldu güneşte. Güneş ve ay tutulması daha önceden biliyordu. Ama Mehdi'nin zuhur zamanı yakındır. Tutulmaların yüce alametini gerçekleşince kendi öğrencilerine ve dostlarına bahsettiler. Bunun bir torunudur Beşir Ahmet, o diyor ki Manga Bey'den duydum, diyor ki biz bunu duymuştum. Kazi sahip Ramazan'da bunlar tutulmalar olunca dedi ki İmam Mehdi'nin zuhur alameti gerçekleşmiştir, onu aramak lazım.
o günlerde Sialkot'un insanları Cehlum'a giderlerdi ticaret için. Cehlum'a gelen insanlar için dediler ki Hz. Mevlevi Buhar'ın diniyle mülakat yapın ve onlara sorun. Bu alametler gerçekleşti, tutulma. Siz İmam Mehdi konusunda bize yol gösterin. Hz. Mevlevi Bey sahibiyle görüştüler. Hz. Mevlevi sahibi birkaç kitap ve bir mektup Kazi Bey'e gönderdi. Mektuplar ve kitaplardan önce bir rüya gördü. Birisi 3 kitap verdi kendisine. Onlardan birinci kitabı okumak için açtı. Orada pislik vardı ve pis koku vardı. O kitabı attı rüyada. Sonra ikinci ve üçüncü kitapta nur fışkırıyordu. Hz. Mevlana Burhanuddin radıyallahu anh'ın bu rüyası şöyle geçti. Hz. Mevlevi kitaplar gönderdi. Onlardan bir kitap Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiaların aleyhindeydi. Önce okumaya başladı onu. İçinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde çirkin kelimeler okuyunca onu okumayı terk etti ve attı bir tarafa. Sonra ikinci kitapları okudu ve kitabı rüya mektubu da okudu ve kendi rüyasına göre buldu. Sonra araştırmak için 3 kişilik bir delegeyi Kadiyan'a gönderdi ve 3 kişi Kadiyan'a giderek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettiler. Burada şundan dahi zikredelim. Rivayetlerde de vardır. Her yer insan ile oluyor bu. Bunlar Batala'ya gidince Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi engel oldu. Ve bunlara biraz misafirperverlik dahi yaptı ve dedi ki boşu boşuna eziyet çektiniz. Yayan gidiyorsunuz Kadiyan'a. Siz uzak yerden geldiniz. Onun için siz doğruyu bilmiyorsunuz. Mirza Bey'in bütün işi yalancıdır. Onun için geri dönün. Mevlevi Bey hatta uzak illere kadar onları yolcu etti. Fakat bunlar yine geri gideceklerine yine Kadiyan'a gittiler. Ve oraya gidince Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettiler. Bundan sonra Kazi Bey önce yazılı olarak sonra da Kadiyan'a giderek el üzerinde biat şerefine nail oldu. Sonra Hz. Mevlana Abul-Ata Bey'in dedesi, büyük babası Kazi Mevla Bakş Navaşehir ve Jalandhar'ın ehli hadis bir konuşmacıydı. Hatip, hutbe veren. Kusuf ve husuf tutulmalar alameti gerçekleşince Ramazan'ın 13'ünde ve 28'inde tutulma ve ay ve güneş tutulmasından bahsederek detaylı olarak dedi ki bu zaman Mehdi'nin geliş alametidir. Şimdi beklemek lazım. İmam nereden geliyor? Bu hutbenin etkisi çok oldu. Kazi Mevla Bakş Mevlana Abul-Ata'nın dedesiydi. Kendisi kabul edemedi fakat onun büyük oğlu yani Mevlana Abul-Ata'nın babası Hazret Miyan İmamuddin radıyallahu anh biraz mutala etti ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı destekledi ve biat etti. Hazret Gulam Müşteba radıyallahu anh beyan eder. 1901 senesinde Dürresemin benim önümden geçti. Ben Hong Kong'daydım o zaman. Zaman istiyordu ki muslih gelsin. Çünkü ihtilaflar o kadar ulemalar arasında vardı ki her aklı selime sahip olan bu ihtilaflardan bizar olarak muslihi arıyordu. Dürresemin'in şiirlerini okuyarak ben şu neticeye vardım. Eğer bu doğru ise güzel. Yoksa bu insan yalancıda da kemale ulaşmıştır. O kadar güzel kitaptır. Bu arada İzale-i Evham elime geçti. Ben anlayamadım ki bu kim bunları Hong Kong'a götürdü. Ben İzale-i Evham'ı okudum başından sonuna kadar. Sonra İmam Mescid Hong Kong ile tartıştım. İmam Mescid
Nimetullah Veliullah'ın kasidesi vardı Farsça. Onu okumakla biz çok yardım aldık. Zaman yakındır. Mehdi'nin zuhuru olmalı. Bu zamandır şimdi. Benim babam merhum. Bu tutulma olunca Ramazan'da güneş ve ay, babam dedi ki Mehdi Aleyhisselam doğmuştur. Mevlana İbrahim Bekapuri radıyallahu anh beyan eder. İki kişi baba oğul Mevlevi Abdülcebbar'a giderek dediler ki kusuf tutulmalar hadisi İmam Mehdi için olan doğru mudur bu hadis? Mevlevi dedi ki hadis doğrudur. Fakat Mirza Bey'e yakalanmayın. O bunun iddiasının doğruluğu olarak gösteriyor. Ve bu hadis İmam Mehdi'nin doğuşu hakkındadır. İddiasının doğruluğu için değil. Siz dedi ki ben sizden bir şey sordum, siz cevabını verdiniz. Kaldı ki kime uygulanıyor? Bu konuda arz ediyorum. Benim bütün ömrüm mahkemelerde geçti. Hiçbir benden tanık şahit istenmiyordu iddiadan önce. Mirza Bey'in durumu da aynen öyledir. İddiası vardır ve şimdi bu kusuf ve husuf onun iddiasının delilidir. Bunun üzerine Molla sustu ve baba oğul kendi köyüne geri gittiler. Ve Allah-u Teala lütfetti ve cemaate girdiler. Deliller kendisi öğretir Allah-u Teala hemen. Seyyid Nazir Hüseyin Bey anlatıyor. Ay ve güneş tutuldu. O zaman ben evimdeydim. Benim babam diyordu ki bu Hazreti Mirza Bey'in doğruluğunun alametidir. Bundan etkilendim. Allah-u Teala lütfetti ve kabul ettim. Seyyid Zeynul Abidin radıyallahu anh diyor ki o devirde çok meşhurdu. Müslümanlar berbat oldular ve 13. yüzyıl başlamıştır ve bu çağda İmam Mehdi gelecek ve ondan sonra Hazreti İsa Aleyhisselam dahi gelecek. Hazreti Valide o İsa ve Mehdi'nin zikrini memnuniyetle yapardı. O zaman pek yakındır derdi ve şundan dahi zikrederdi ki ay ve güneş tutulacak o Mehdi'nin zamanı için idi ve bu da olmuştur. Ondan sonra Allah-u Teala lütfetti. Bütün aile Ahmediye cemaatine girdi. Biat ettiler. Hazreti Mirza Rahim Bey diyor ki Ramazan ayında ay ve güneş tutulması Zahmi Mehdi'nin alamet olarak hadiste geçmiştir. Mart 1894 senesinde ay tutulduğu Ramazan'da, aynı Ramazan'da güneşin tutulması günleri yaklaştığı zaman her iki kardeş ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte bunu görelim ve kusuf namazını eda edelim. Hafta akşamı Lahor'dan Batara vardılar. Ertesi gün sabahleyin tutulma olacaktı. Bunların isteğine bakın gençlerin. Orada kasırga vardı, yağmur vardı. Muhalif hava esiyordu, rüzgar ve bunların gözüne giriyordu toprak. Bunlar adım atamıyorlardı. Yolu da göremiyorlardı. Mevlevi Abdul Ali dahi vardı, hem vatandaşı. 3 kişiydiler. Hepsi irade ettiler ki ne olursa olsun geceleyin mutlaka Kadiyan'a varacağız. Ahmediye cemaatine girmiş idiler. Kusuf namazını eda etmek istiyorlardı Mesih Maud Aleyhisselam'la birlikte. Her 3 insan orada durarak tezerru ile dua ettiler. Ya Rabbi sen yeryüzünün ve gökyüzünün kadiri mutlak sahibisin. Biz senin aciz kullarınız, senin Mesih'ini ziyaret edeceğiz ve biz yayan gidiyoruz. Kış vardır. Sen bize merhamet et. Bizim için yolu kolaylaştır. Ve bu muhalif havai rüzgar vardı. Onu durdur ya Rabbi. Daha son kelimeler duanın son ağzımızdaydı ki rüzgar arkadan yürümeye başladı. Esmeye. Ve bizim için yardımcı oldu. Çünkü arkadan itiyordu ve biz yayan bir şekilde yürüyebilirdik. Sanki hava içinde uçup gidiyoruz.
biraz nehire vardık. Orada biraz yağmur vardı. Çiseleme başladı. O günlerde Gurdaspur'da çok hırsızlar vardı. Baktık orada küçük bir oda vardı. Oda boş idi ve orada biz yerde yattık. Biraz ondan sonra göz açtık ve yağmurun amaresi dahi yoktu. Sonra Mesih Maud sabahleyin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yemek yedik. Kusuf namazı dahi Ramazan ayıydı. Mevlevi Muhammed Hasan Ruhi Mübarek Camii'nin çatısında namaz kıldırdı. 3 saat namaz durdu. Bazı insanlar tutulmayı görüyorlardı. Bir camın üzerinde siyah bir mürekkep ile birisi dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam'a dedi ki tutulma oldu. Mesih Maud Aleyhisselam baktı ki daha başlamıştı. Çok az vardı tutulma. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki biz gördük biz onu. Fakat öyle o kadar azdır ki insanların gözünden kaçacak. Ve böylece çok büyük bir mucize müştebeh olacak. Şüphe içinde kalacak. Birçok defa bundan bahsetti. Belli bir müddet sonra o tutulma büyümeye başladı. Sonunda güneşin çoğu gölgelendi. Sonra dedi ki ben bugün rüya gördüydüm. Üzüntülü bir rüya. Başlangıçta üzüntü duyduk fakat Allah-u Teala daha sonra mutluluk gösterdi. Mevlevi Gulam Resul beyan ediyor. 1894 senesinde ay ve güneş tutuldu. O zaman ben Lahor Hafız Abdülmannan'ın yanında Tirmizi okurdum. Ulemaların üzüntüsü benim üzerimde etki yaptı. Ulemalar insanlara teselli veriyorlardı. Fakat kalbinde korku içindeydiler. Bu doğru alametten sonra şimdi hızlı bir şekilde Mesih Maud Aleyhisselam'a dönecekler. Hafız Muhammed Lakhuke Lahor'daydı. Ben onun yanına gittim. Ona ben sordum. Bu alamet siz kendi kitabınız Ehvalul Ahire'de yazdınız. Açık olarak yazdınız. Ve muddai dahi vardır Mirza Bey. Ve bunun kendisinin destekleyicisi olduğunu beyan ediyor. Sizin bu konuda fikriniz nedir? O dedi ki ben hastayım ve çok zayıfım. Sağlığa kavuştuktan sonra bir şey söyleyeceğim. Fakat kendi oğlu Abdurrahman Muhyiddin'e dedi ki sen Mirza Bey'e muhalif ol. Ben men ediyorum. Muhalefet etmesin. Allah'ın durumu iyiydi. Çok tuhaf oluyor. Kendisi pek yakında vefat etti. Bundan anlaşılıyor ki ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu konusunda teselli buldum. Fakat hadis bilgisinin tekmili için ben Amritsar'a gittim. Ve orada 2-3 sene sonra ben hadis devrini tamamladım. Ve Darul Aman'a geri geldim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettim. Hazreti Bhai Abdurrahman Kadiyani ne diyor? 1894 senesinde Ramazan ayında Mehdi ahir zamanın büyük alameti ay tutulmaları gerçekleşti. O manzara benim gözümün önündedir. Ve o kelimeler benim kulaklarımdadır. Bizim müdürümüz Mevlevi Cemaluddin okulda bütün sınıfın önünde söylediydi. Bütün sınıfın önünde. Mehdi ahiruz zamanı aramamız lazım. Mutlaka bir mağarada vardır. Onun zuhurunun büyük alameti bugün gerçekleşmiştir. Diyor ki ben de sınıftaydım. O oda, o yer, bu insanların o halkası benim gözümün önündedir hala. Üzerinde oturduğu sandalye ve masa ve çocuklara söylediydi o masanın üzerine el vurarak. Mutlaka biz Allah-u Teala'nın önünde şehadet edeceğiz ki Mevlevi Bey bunu Mehdi'ye kabul etmeden gitti bu dünyadan. Diyor ki Mehdi ahiruz zaman benim kulaklarım daha hala ben bilmiyordum.
Bay Abdurrahman diyor, o zaman o devirde bir mağarada doğması zuhurun büyük alameti. Bu kelimeler için benim için çok tuhaf idiler. Ben orta okuldaydım. Araştırmayı başladım. Hocaya soramadım. Sınıf arkadaşlarıma sordum bu zorluğunun hallini. Onlar kendi inancına göre bütün hikayeyi anlattılar. Kalbimde etki vardı bu hikayeler dinledikten sonra. Benim maneviyatımı çoğalttılar. Onlar şuydu: 8. sınıfın öğrencisiydi. Bakın zihni ne kadar kuvvetliydi. Bakınız ki 1300 sene sonra bir olaydan bahsedildi. O da meşhur oldu. Sonra tam zamanında gerçekleşti. İkincisi şu geldi: o olay insanın çabası neticesinde değil, gökte oldu. Orada insan ulaşamaz ona ve insanın hiçbir araya giremez. Üçüncüsü şu ki Mehdi Ahirüzzaman'ın kişiliği, kafirliği yok etmesi ve İslamiyet'i çoğaltması ve İslamiyet'in ordusunu hazırlayarak kafirleri yenilgiye uğratması kılıçla. Dördüncüsü şu ki dua ve onun gerçeği. Allah-u Teala'nın kullarının duasını kabul etmesi. Çünkü Evliya-i Ümmeti Muhammed Mehdi Ahirüzzaman için dua etmeye devam ettiler. Sonunda bunlar kabul edildi. Beşincisi şu ki bunlar İslamiyet'in doğruluğunun apaçık deliliydi ve İslam öyle bir delildir ki Allah-u Teala'ya yaklaşmanın bir yoludur ve Allah-u Teala bu dini seviyor. Diyor ki bunlar benim kalbim üzerinde etkilediler ve benim imanımı, maneviyatımı da ilerlettiler ve ben Mehdi Ahirüzzaman'ı aramaya başladım ve onu elde etmek için dua ettim. Ben geceleyin dahi kalkardım ve gündüz dahi ve Mehdi Ahirüzzaman'ın aramı düşüncesi öyle aklıma gelirdi ki küçük olmama rağmen ben divanelercesine ben harabelere giderdim ve orada ağlayarak, dua ederek ben Allah-u Teala'nın huzurunda bu mukaddes zatını da kabul etmek için dua ederdim. Sonunda Allah-u Teala lütfetti, benim dualarımı kabul etti ve kabul etmemi bana nasip etti. Bu başka bazı olaylar dahi vardır. Sonra Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sahabisi Hazreti Şeyh Nasiruddin 1898 senesinde Skandarpur Zila Jalandhar ilinde doğdu. Bir rüya neticesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etti. Ehli hadislerden idi. Fakat teselli bulmuyordu kalbinde. Ulemalara Ehvalül Ahiret kitabını dinlerdi ve kalbi derdi ki gelecek zamanın imamı bu görünüyor. Fakat İmam Mehdi niye ortaya çıkmıyor? Bir gün camide namaz kılıyordu. Bir molladan çok huzursuz bir şekilde kendi bacaklarına el vurarak diyordu ki güneşten ve ay tutulmasından bahsederek diyordu ki şimdi insanlar Mirza Bey'e inanacaklar çünkü bu artık tutulmalar oldu gaybi haberden göre. Melvi Şeyh Nasiruddin diyor ki benim huzursuzluğum daha da çoğaldı. Molla Bey ne diyor? Eğer gaybi haber doğruladıysa pek mutlu vericidir. Ağlayarak dua etti Allah-u Teala'ya. Ya Rabbi sen bana yol göster. Allah-u Teala yol gösterdi
ve kendi rüyasında gördü ki büyük bir bela kendisine saldırıyor. Fakat kendi bir tüfek ile ona nişan aldı ve o da duman gibi kayboldu. Sonra yüksek bir yerde namaza katıldı. Bir hocaya sordu. O da onun yorumu dedi ki siz şeytana üstün çıkacaksın ve salih bir cemaate gireceksin. Katılacaksın. Bu arada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası konusunda da duydu ve Kadiyan'a giderek kendi rüyası gibi durumu gördü ve hiç bahane etmeden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etti ve böylece o tutulmalar ve o hocanın sözleri kendisine yol göstermek için pek faydalı oldu. Allah-u Teala dünyaya dahi akıl versin ve bugünkü Müslümanlara dahi akıl versin ve zamanın imamına muhalefet edeceklerine kendisini kabul etmeyi kendilerine nasip eylesin. Ben cuma namazından sonra biz gayb cenazesini kıldıracağım. Bu Azizim Ahmet Yahya Bacva, Naim Ahmet Bacva'nın oğlu, Almanya'dandır. Cami Ahmediye'nin öğrencisiydi. 11 Mart 2015 senesinde bir kazada 27 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Cami Ahmediye'ye girdi. Sonra hastalıktan dolayı o bıraktı Comu. 2 sene sonra tekrar istedi. Ben girmek istiyorum. Onun için uzun yaşlı olmasına rağmen biz kendisine izin verdik. Şimdi 4. sınıftaydı. Çok çalışkan, aciz, kibar bir öğrenciydi. Vakfın ruhuna sahip olan bir öğrenciydi. Ve çok sevimli bir kişiliğe sahipti. Kendi dostlarına dahi nasihat ederdi. Onun sınıf arkadaşları eski ve yeni hepsinin mektuplarını aldım. Her birisi ondan bahsetmiştir. Ve müşterek olan budur. Pek kibarlık, hiçbir insan ile kavga etmemesi, kavga edenlere akıl vermek ve islaha çaba sarf etmek. Bunun çabasıyla caminin bir orada çalışan birisi, orada öğretmen değil, hoca değil, hocalardan değil, orada diğer çalışanlar arasında adamın birisi sigara içmeye alışıktı. Öyle ona nasihat etti ki o sigarayı terk etti, sigara içmeyi. Çok sevimli bir şekilde bir nasihat eden birisiydi. Her birisiyle onun sevgi bir alakası vardı. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin, mağfiret eylesin. Söylediğim gibi onun cenaze namazını ben kıldıracağım inşallah-u Teala. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.